Killa PS under sung kun to Kaiping Bulai kami kun to mwichani jon kun, akwmwi porang, niji akwmwi porang. Jon thukpa kun hongnin. Tingtak to lothole atak sokun nek himnin. Tharnin aman, amok, amok tok akwmwi porang. A unu mu amrep na atma amrep a unu inkun amak nokun akwmwi porang. Jon thukpa kun hongnin. Tingtak le himnin akut aphui aning tong arung nek mebernin akhwinin thanin ama atok akwmwi porang. Othi mirming Anil Kumar Jamatia akum ha 48. O that mirming ha Poddo Kumar Jamatia akum 38. Ito siknin mo athat atma amrep kinin mo athat thei. Amo ha police ngai hongnin Udaipur Gomati district kunto SDPO, SP officer ngai hongnin investigation to. Athat mi apala achampui ngai hanung mung amtini investigation thoyang. Atun chira athat mi ha Anil Kumar Jamatia rang athat mi rang Poddo Kumar Jamatia rang hatun kilo PS kunung khumtok. Atun Anil Kumar Jamatia rang Udaipur Gomati District Hospital kan ha postmortem thorang to ngroi. Ngroi jok le ngroi jok nin ha auni khlo tang mamla ajik nong mo leknin lanin case rpe tinin murgunto rohoyar. Imoti SDPO sir rohoyar. Chwng khnakha kaisa oro killa o, Kaiping Bulai para o, kaisa borok, mane, murder wngkha hinwi khnakha chwng. Khnai phai saimankha bini bumung Anil Kumar Jamatia. Bwswk umor wngnai? Bini umor 48 years wngkha. Hwnkhe ghotona wngmani pore thanani OC phaikha, chwng borok rokno swngwi saimankha ta. Bo PS ni? Killa thana, ang khe to SDPO, Udaipur. Hwnkhe je bunai no identify wngkha, hwnkhe bono already police arrest khaikha. Tai bo tabuk custody o tongo. Tai dead body no tabuk postmortem ni bagwi chwng rohornai. Tai je weapon of offense je bumani amo bo chwng recovery khaikha, seize khaikha. Investigation choli tongo. Sir, bunai re khorok bwswk bono? Tabuk to chini thani khobor khoroksa, tabuk investigation no saimannai tai soba tong. Sir, bini mung khe? Je bunai? Je bunai ni bumung khe to tamo chwng kamo? Botto Kumar. Bini umor bwswk nangnai? Boyos rok? Bo wngani ko 38 rok wngkha. Je amchaini lukurok je koksil samani, bini sala hwnwi khnamani, abo bwswk jati kubui sir? Wngkha na. Bini sala. Bini bihikni buphayung buthar hwnwi. Abo bwswk nongo bo mamla khaijaknai sir, bo bwswk jora bo naharjaknai? Mamla tongnai ko 302 IPC tai je law ni je according, mane je section cover khaio, amo ingredients cover khaio, aro tongnai ta, case tongnai. Sir, tamno tei buthar nangkha bono kisa sai man? Investigation ni bepar. Investigation. Chwng investigation saimannai tamo wnglaikha. Bini, boni guardian rok je butharjaknai ni je thwinai ni je, boni takhuk bukhuk rok le tamo koksil salaikha? Omo to todonto ni bepar, investigation ni bepar. Investigation o jeta jeta phaiano chwng amo tabuk to disclose khaimaya bwla. Sir, je boni sala ni je buthar bono butharnai bini loge bo teibo kubuni mane dui char panch jon tongo hwnwi abo bwswk? Omono saka chwng investigation khai tongo, sabo sabo tong, jara no involve tongo, borok book khaijaknai kaisa. Do, hambai khe sir.